Oke Mas Bro, kemarin ada yang minta spill murai seri F4 nya ya Mas Bro ya. Yang suka gaya sujud-sujud nyangkul-nyangkul nih Mas Bro, ada amunisi baru. Posisi bulu masih baru ya Mas Bro ya, baru beres mabung kemarin. Jadi tinggal setting tipis-tipis. Monggo yang minat Mas Bro, langsung dipantau aja ya.